Guarde todos sus recursos personales en los portaequipajes o debajo de la silla presidencial de emergencia y las 14 y 15 debe guardar todos sus equipajes de protección en un espacio libre de objetos. Las articulaciones deberán compartir. Ah, sí, no importa, se puede quedar ahí. ¿Quieres? We invite you to be careful when removing your luggage from the overhead compartments to avoid disturbing or hitting other travelers. We also ask you not to force your bags into the overhead compartment.